Ben Clark allan at Ryan Brobl. Brobl di gweld yr hediad gan Redmond. Redmond i fewn i'r cwrs ar ergyd dros y trawst. Ar ei droed wana. Cyfle cynta'r gêm yn mynd i'r tîm cartre. Adrian Sislovic yn torri tu fewn, rhoi troed ar y sbardun. Allan mae'n mynd at Baker. Baker, croesad isel. Jordan Williams heibio'r golwr, ond yn methu'r targed. Doedd na ddim trosedd ar y golwr yn ôl Cheryl Foster. Roedd y gol yn gwbl wag. A Williams, wel, fydd amser gweld hon eto. Redmond dros y bêl ni gadael i Ryan Brobl. Penniad allan Monteg at Jon Routledge. Routledge ar ergyd! A'r bêl yn gwasgu'n greulon o dan Michael Jones. A'r Seintiau Newydd ar y blaen. Ychydig eiliadau cyn yr egwyl. Y siom yn amlwg ar wyneb y golwr. Roedd na gyrff o'i flaen o, ond mi o'n gwybod y dylai fod i gwneud yn well. Redmond ar arwydd, y bêl i fewn. Hudson yn codi a'r bêl yn cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Cegidfa. Penniad da gan Hudson, ond yr amddiffynwr yn gwneud ei waith ar y llinell. Baker fewn at Clark. Clark yn sgipio, heibio'r amddiffynwr. Clark ymlaen i fewn i'r cwrs, does o neb am i dacl fo, a Clark yn gyrru'r bêl yn hyfryd i'r gornel isa. Mae'n ddwy ddim i'r Seintiau efo rhyw 12 munud i fynd yma neuadd y parc. A siawns bod Ben Clark di sicrhau bod enw'r Seintiau Newydd, deiliaid y cwpan, yn mynd ymlaen i'r rownd gynderfynol. Seintiau Newydd 2, Cegidfa dim.